Myanmar, ACTC Myanmar ka chusubare. General Yindaba service machive, alignment machive, profile ku toyu bongo, desert cabby pipare. A good male, I the body amu sensampono, General Dima, service dossier, totale, alignment of Fendibane. Cross section, Lueto needed cool, Jopiachmare, Tale, good session views for the Mimiro, Bomu Patina de Chimaro, Sip low, then Sina Jim Shiba, not Davime, Alimia, a chained cool, Chishu Kama, don't damage Salo, Daliu, Desapia Jim Shipare, good little Logia. As Rogenortima, Lima Pit Tonjure, Line Cupo, in Swetaviasi, as Rogenortima, BL and Tane, Tomulai and Talaya, no? Only coup in Swetaviasi. Copy, no, Sondala, no? That's Genotima, only line Kuyashi. Copy. As Roka, I polyline it shop, cross section, not Towichima, no? I dread don't you make command or notify two box temashie, command you don't be manotia, miscellaneous utilities retema, pare, command you don't be real, loss on chima pare. Miscellaneous utility of Babita General, surface tipamano, surface go, chanchame, surface map, pariniam, lesotinotima, quick cross sections of command to no. As a dear quick cross sections of command you. Regular topic is to low you are man. With general service we are man, I original service go. Clear low no. With and that just a comment. Copy I'm a you kind of no 3 point or multiple so you kind of you know multiple you be like no in the first point the kind of chima you know define you clear line be time taga next point the kind of chima define you tap your click chala no now turn next point so but you know dima as well talo as for Talomia, Dutch not young midpoint my way, glitch chaviro, not if a midpoint my glitch touch alignment bono, as a cooler ship pony there, pew online, as no depth pew online bono, dagat no lineman pit, don't you make a yapi pare, yai lineman pony, mean to Niana bono, Peter no, and that copy of command some alignment. Copy as the Ratima and that sampling intervals for your town here to have a man. Tagaro Kuchino glitch like that, Tamalate, Lyman shop, Palau Chazi, cross section, view to humless Rao, Tamakina Pipare as Rotinodima, Nasang Amida Chalao, took mess over your 25 and I no. Either general Pena Guawi Blouty Tomelo, Tapio Mivare, as a general paper go, Sangamita Lauti. Sorry, Mitana sell out you, no, Mitana sell out you may, Nyava Golem Mitana sell out you may no. Obvious when Genotima, slash section view origin so we are down in Pipare, Nialut Kumaj no glitch no. OPS Stein Tama Piame Sessions Timer, a sitting ground,
finish ground စရှိပြီးရင် style နှမျိုးတွေ့ရမယ် ကျွန်တော် existing ground ကိုပဲယူပြလိုက်မယ်နော် section view style မှာတော့ land desktop section ရဲ့ row section ရဲ့ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာပါတဲ့ဟာပေါ့နော်အဲဒါဆိုတော့2မျိုးလောလောဆယ်ပါဝင်တဲ့အတွက်2မျိုးတည်းကနေမိမိနဲ့တည်းရတစ်မျိုးကိုယူသားနိုင်မယ်ကျွန်တော် land desktop section view ကိုယူလိုက်မယ် band style မှာတော့ကျွန်တော်ပါလေယူသားနိုင်လဲကြည့်ရအောင် no band LTT section major station offset and elevation offset only စရှိသဖြင့်ဒီမျိုးယူသားနိုင်တာတွေ့ရမယ်ကျွန်တော်ဒီက major station offset and elevation ဆိုတဲ့ band style လေးကိုယူပြီးတော့အသုံးပြုလိုက်မယ်ပြီးရင် okay ပေးလိုက်မယ်เนาะဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာမိမိတို့သတ်မှတ်ခဲ့တဲ့ alignment ပေါ်မှာ25မီတာကြာ surface ကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်เนาะဒီပေါ်ကအဖြူချောင်းလေးကကျွန်တော်တို့ရှိနေတဲ့ surface style ဖြစ်ပါတယ် surface အနေမြင်ပေါ့เนาะဒါကိုမြင်တွေ့နေရတာဖြစ်တယ်အောက်ကတော့ grid ကိုဖြစ်ပါတယ် escape ချင်နေလိုက်မယ်เนาะskin နေတဲ့ဒါနဲ့ section view တွေပါကွဲပြောက်သွားတာတွေ့ရမယ်အဲ့လိုပဲ alternate ပြီးတော့ဆုံးသတ်မှဆိုရင်လည်းဒီ section view တွေကိုပျောက်သွားမယ်เนาะအဲ့ဆိုဒါကတော့ခဏတစ်ဖြုတ်ကြည့်ဖို့အတွက်ပဲအသုံးပြုလို့ရတာဖြစ်ပါတယ်ထပ်ပြီးတော့စမ်းကြည့်ချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာထပ်စမ်းကြည့်လို့ရတယ် cross section execute လုပ်မယ်ပြီးသွားရင် service ကို select ယူမယ်เนาะပြီးသွားရင် under တစ်ချက် copy ပြီးသွားရင်ဒီမှာ multiple ဆိုတာလေးကိုယူလိုက်မယ်3 point မဟုတ်တော့ဘူးเนาะ first point next point ပြီးသွားရင်နောက်ထပ် next point နဲ့သတ်မှတ်မယ်အဆုံးရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာ enter နဲ့ပြီးတော့အဆုံးသတ်လိုက်မယ်เนาะပြီးသွားရင် enter line sample line interval ထည့်ပေးရမယ်ကျွန်တော်တို့က25မီတာကြာထုတ်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်25လောက်ရိုက်ထည့်ပြီး enter နှိပ်ပေးမယ်ပြီးသွားရင်ဘယ်ညာအကွာဝေးပေါ့နော်ဘယ်ဘက်ကိုမီတာဘယ်လောက်ညာဘက်ကိုမီတာဘယ်လောက် size တဖြင့်ကိုလိုချင်တဲ့အတိုင်းဒါရိုက်ထည့်ပေးရမယ်ဒီမှာမီတာ20ညာဘက်ကလည်းမီတာ20ဆိုပြီးရိုက်ထည့်ပေးလိုက်မယ်နော်ပြီးသွားရင်ကျွန်တော် section view origin ချပေးလိုက်မယ်ဟုတ်ပြီဒီတစ်ခါတော့ကျွန်တော်elevation မြင်တာအောင် existing ground စာ finish ground ယူပေးလိုက်မယ်เนาะ color လေးကွဲသွားအောင် LTT section စာ row section ယူပေးလိုက်မယ်ပြီးသွားရင်ဒီမှာက offset only ပဲယူပေးလိုက်မယ်เนาะ okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဒီအပြာလိုင်းပေါ့เนาะဒီအပြာလိုင်းကကျွန်တော်တို့ finish ground style နဲ့အခုလက်ရှိညနေပြင်အနေထားကိုတွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါကမိမိတို့အလုပ်တွေလိုအပ်သလိုအသုံးပြုနိုင်ပါတယ်ခဏတစ်ဖြုတ်ဒီလက်ရှိအနေအထားကိုကြည့်ချင်တဲ့အချိန်မှာဒီ command လေးအသုံးပြုမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးမိမိစိတ်ကြိုက်အဆင်ပြေပြီဆိုရင်တော့ enter နှိပ်လိုက်တာနဲ့ဒီ section ကြီးကပျောက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်เนาะ enter သို့မဟုတ် escape ဘာကိုပဲနှိပ် command ဆုံးသက်သွားတာနဲ့ဒီ section view လေးတွေပျောက်ကွယ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်เนาะဒီဘက်အတွက်ကိုတော့ဒီလောက်နဲ့ပဲဆုံးသက်ပြရစီနောက်တစ်ပတ်မှာလည်းဘယ်လိုအကြောင်းအရာတွေကိုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးသွားမလဲဆိုတာကိုစောင့်မျှော်ကြည့်ရှုပေးကြဖို့ဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်ကြည့်ရှုပေးခဲ့တဲ့အတွက်အားလုံးကိုကျေးဇူးအထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာ